Nah, sekarang untuk mengenal obat batuk itu sendiri dalam memilih obat batuk yang baik itu seperti apa ya? Yang pertama kita tentukan jenis batuknya itu sendiri. Apabila misalkan batuknya batuk kering ya, jadi batuk kering itu jadi biasanya itu karena mekanisme untuk mengeluarkan zat asing ya. Jadi kita pilih obat batuk yang mengandung bahan antitusif. Jadi komposisinya itu mengandung antitusif ya, seperti noscapin, kodein, dan biasanya dicantumkan pada obat itu biasanya obat batuk mengandung antitusif ya. Kemudian apabila obat batuk berdahak, nah itu obat batuk berdahak itu mekanismenya itu berarti untuk mengeluarkan dahak atau untuk mengecerkan dahak. Nah, sebaiknya obat batuk yang dipilihnya itu ekspektoran, obat batuk yang mengandung ekspektoran, contohnya amonium chloride, atau obat batuk yang mengandung mukolytik ya. Jadi jadi dicantumkan di dalam obat batuk